Ära jää ilma meie videotest jalkast kuni rallini ja palju-palju muud. Erinevad kommentaarid, intervjuud ja live ülekanded. Sa ei pea midagi tegema muud kui vajutama subscribe nuppu. Ja see kõik on sinu oma. Tere kõigile! Jalgpalli podcast live on hakkab teha selle peale ja nagu näete, kõik viis meest on vabaduses, istuvad ilusti laua taga, Toomas Vara, Tarmo King, Tarmo Rüütli ja Gert Kamse, mina ka. Ehk et ei ole meid ei viirusega miski muu sundinud uste taha täna veel. Tere õhtust kõigile! Tervist! Tere! Hakkame jalgpalli nädala kokkuvõttest peale siis millega, et... Toomas, sul on tuju väga hea. Miks sul tuju hea? Nii ma jäin kuulama seda lustakat, et mitte öelda hirmus vaimukat sissejuhatust ja mõtlesin, ei, see tuli nii ootamatult praegu see pea lõppes, et mul ei olnud midagi öelda. Ja ei, selge see, eks me lähme natuke sarnase mustri järgi, nagu me siin viimased korrad oleme neid asju arutanud, et pikalt räägime Eesti jalgpallis, sest viimased paar nädalavahetust on jäänud enne, kui siin hooaeg pihta hakkab ja Aga kuna jah. Siin nädalavahetusel ikkagi, noh, meil üks meist viiest läks ka irmus elevile vaadates City ja Liverpooli mängu ja seda, mis seal toimus, siis me võtsime saates ikkagi ka abiväge natuke. Nii on ja kui nüüd tehnika jumal annab, siis meil on abiline olemas. Tere! Ja tervist! Ei vaja tutvustamist mees, Eesti tippväravaht Mihkel Aksalu ja ilmselt jalgpallisõbrad juba saavad aru, miks me Mihkli täna toru otsa võtsime. Et kuidas sina vaatasid nädalavahetusel mängu Liverpool ja City või siis tagant järele neid Allisoni eksimusi, et kuidas sa nagu kolleegi jutu kokku võtad, mis ta tegi seal? Raske südamega. Eks see on isegi sellised asju ette tulnud, et ega ta lihtne ei ole, aga selline see väravahi elu on. Et, mõnikord päästad, aga siis kui tuleb, siis tuleb nii, et hoia peast kinni. No me võime siia ekraanile panna väikse video ka, kes siit julgub piiluda ja näeb siis, mis moodi Allison ikkagi ära käkkis seal. Et, noh, kui te vaatasite seda, mina läksin sõitsi eleville, et ma polnud nagu arjunud, et temasugune mees. Kui Kaarjus seal seisis, siis see tundus iga õhtune etendus olevat, aga kui temasugune mees niimoodi teeb, siis et, noh, mis moodi see võimalik on? No, kas oli nii, et küsime ikkagi nagu õppinud väravahilt kõigepealt, et ma nägin mängujärgses kommentaaris seal Klopp, kelle võibolla intekad ja jutud viimasel ei ole võibolla kõige adekvaatsemad olnud, aga ütles midagi sellist, et noh, et mehel oli jalg oli külm ja varbad külmetasid, eks ju, ja sealt tulid eksimused. Ma olen pärast hiljem näinud paari muud intekad ka, et on natuke adekvaatsemad ka seda seletanud, aga kas võib olla nii, et lihtsalt nagu oled 10 minutit mängust väljas ja siis avastad, et oi, et nüüd vahepeal tuleb pall ja siis sellel tasemel nagu avastad, et enam ei oskagi söötu lükata või? Ei, ma ei usu. Ma arvan, et see, mis ma olen ka näinud seda Kloppi videot, et see, mis ta ütles esimese olukorra kohta, et noh, seal jäi, ütleme, meeskonna tugi jäi natuke liiga väikeseks väravahile, et liikumisi ei olnud, aga et teise olukorra puhul siis ta lihtsalt juhe jooksis kokku, et kui vaadata seda, mis esimese olukorraga juhtus, siis noh, mängu iseloom oli selline ju tegelikult esimene poolaeg oli minu arust jalaga mängus väga hea. Nüüd kui sa City vastu mängid, siis sa näed ju, mis teisel pool ka toimub. Ütleme siis, et mis City väravaht teed. Ja kuna City arrastab võibolla veel sellist hulljulgemat stiili, siis kahjuks ta niimoodi on, et sa lähed mänguga kaasa ja sa võibolla ei taha seda nii-öelda pikaks sinna tribüünidele peksta ja ta hakkas otsima neid lahendusi, aga siis aega jäi liiga väheks ja juhtuski see, mis juhtus. No Klopp ütles ise ka ju nüüd paar päeva hiljem, et tegelikult ikkagi oleks võinud vabalt ka tribüünidele lüüa, ütleski, et näed, et meil on ju seal head tühjad tribüünid olemas, et noh, tegi nagu kvaliteethuumorit enda arvates, et ilmselt lihtsalt sellel tasemel mehed, noh, tal nagu lihas mälu ei lubagi enam nagu lihtsalt tuimalt pikaks peksta siin, ma ei tea, kind. Ei, no eks neil on ju kindel mingi ju plaan, kuidas nad tagant nagu tulema tahavad hakata, et see ei olegi ju nende selline eesmärk, et lihtsalt sinna pall paned Salahi, Mane, Firmino peale. Klopp nagu andis mõista, et ta oleks aksepteerinud sel hetkel ka seda nagu lihtsalt ja tuimalt nagu pimedaks lööma. Noh, tagant järgi väga lihtne öelda, samas ma arvan, et kui ta oleks see hetk tühjaks pannud, nad oleks seda videot järgi vaadanud väravahtide treeneri Klopp oleks öelnud, et kuule, et mida sa uhad, noh, et sul on vaba mängija siin, et mängi temale, noh.
et mida noh, Liverpool ju ei mängi pikka palli sinna ette, Mane ja Salah no just Firmino peale. No ongi, et noh, et Alisson on selgelt nagu ikkagi tänapäeva jalgpallis, kõik me teame, ongi nagu meeskonna liige, et Mikko, sina alustasid kunagi jalgpalli mängimist, siis tegelikult väravaht oli see, kes tuli kohale ja pandi nagu post väravasse seisma, aga sinuga miks mänguplaanist on nagu läbi räägitud, oleme ausad, noh, omal ajal. Sa oled nagu kasvanud selle jalgpalliga koos, et täna ilmselt sa oled ka ikkagi mingis mõttes mängu osa ka mängu koosolekutel, eks? Omal ajal sa räägid nagu Mihkel oleks mingi 54-aastane väravasmees. Ole vausat, ta oli ikkagi kaua olnud. No, kaua olnud. Et ma arvan, et sinu ajal on väraohi roll väga palju muutunud nagu mängus. Ei, roll on palju muutunud muidugi, aga noh, eks ta ei ole, ega need koosolekud ei ole tohutult muutunud selles mõttes, et see sama tagant alustamise osa on ikkagi suhteliselt väike nii-öelda meeskonna koosoleku, noh, üldse sellest koosoleku osast, et noh, seda eraldi niimoodi läbi käima ei pea, aga ütleme siis, kui mina alustasin, siis oli ikkagi väravahi, kui väravaht sai väravahi löögi, siis löö nii kaugel kui jaksad ja jookseme ja võitleme ja vaatame seda siis saab. Et sellist tagant alustamist siis ikkagi ei olnud. No see võib olla ainult, kas on kui Eesti viga või oli see siis nii-öelda ka piiridaga, kui sa käisid kuskil ikkagi kaugemal? Ei, no, ega inglis... See, kui me Seinajal koos mängisime, siis ta mängis ääre kaitsele rahulikult pallis, tead. Rahu, sinna me veel jõuame, seda me tahame üldse rääkida. Räägi sellest Inglismaast. Ei, Inglismaal oli ikka pikk ette, seal olid juba sellised nii-öelda pea 100 kilo ründajad sul, kes võitisid selle palli ja eest. Võtame teise palli ja üritame palli hoida enda väravast nii kaugel kui võimalik. Et noh, selles mõttes vana nii-öelda jalgpalli tõde Soomes. Kui me Gerdiga veel koos mängisime, siis algusaastatel oli ka ikkagi see, et tagant ei hakatud selle lühikesega tulema, sellepärast, et meil on lihtsalt sellist materjali. Kes kaitsed ei suutnud mängu üles ehitada, Tarmo? Ma mäletan, kui me koos mängisime, siis ikkagi oli, me alustasime tagant, ma mäletan, aga las ta jääb. No me üritasime, et see on tegelikult ikkagi väga keeruline minu arust osa mängust, kus sul nii kaitsed kui poolkaitsed peavad sünkroonis liikuma ikka väga hästi ja teadma täpselt, mis nad teevad, et noh, see ei ole lihtsalt nii-öelda, et paneme palli käima ja mängime, et ta on ikkagi väga-väga keeruline osa mängu. Siis Inglismaal oli sul hea minna, sest sõrve satsis tulnuna see pikapalli peksmine oli sul tolletkel nagu 100%-liselt ju käpa. No siis oli ju lihtne, et Maiko oli ees ja löö nii kaugel kui jaksad, jookseb ära ja ühe puutega lõime väravaid seal niimoodi, et selles mõttes jah. Aga sa nüüd hiilisemal ajal, kui on sunnitud ikkagi nagu väiksega mängima, sa väravvahtides skeenest tunned ennast selles valdkonnas nagu pigem nagu kõvamehena või mõtlesid, et kurat oleks pidanud ikkagi noores peast natuke rohkem proovima? Ta ei ole, minu jaoks ei ole olnud lihtne siis mängu osa, et on kõvasti trenni tehtud ja läheb vaikselt paremaks. Et ta on ikkagi, ma arvan, selline asi, mida oleks pidanud juba 15-20 aastat tagasi oleks pidanud hakkama arendama, aga noh, siis ajad olid kahjuks teised. Sest noh, ma kujutan ette, et noh, meil on siin ju endiseid mängumehi mitu tükki ja üks peatreener ka, et seal kaitseliinis mängides seal vägagi, noh, kuklas on teadmine, et kas sul on nagu väga osav jalaga mängija väravaht seljadaga või on seal pigem selline mees, kes on võibolla küll kassis seal jõuline. Aga alt mängides võibolla ei usaldada täiega. Kastis jõuline ja alt mängides ei usalda. Päris huvitavad uued jalgpalliterminid on siin. Aga ei, no kujut ette. No, see kolme sõnaga võibolla absoluutselt tohib ehkki sekkuda. Sekku. Saate natuke puhata, muidu räägite kõik ära. Et sellest mõttes, Mikku, et võibolla see, kas natuke mõte on liikunud selle peale, et nagu see sinu vabaduse aste peab olema ikka selline, et kui sa ikka näed, et see kuradi ma tagalt alustamine on riskantne, siis sa ikka, noh, võiks ikka mängida julgelt selle pikema palli ära, kas või mõlemad meeskonnad ju tegelikult vääratasid selle sama pealt. Üks oli kaitsemängija, kes hakkas endale ette võtma ja samal ajal eksis, eks ole. Samal ajal ta jõudis esimesele palli, nii oleks võinud lüüa klaariks ja seda penaltit ei oleks tulnud, mis Liverpool lõi. Ja teiseks oli siis, kui Liverpool nii-öelda
praktiliselt ikka vastane istub sul ikka viimase kolmandiku peal, et suhteliselt nagu riskantne on, nagu see on nagu tulega mängimine, ütleme, et mängin ja et kas tuleb see tulekahju või ei tule, aga neil tuli, no. Nii et see peaks olema nagu vära või niuke vabadus ikka otsustada, et kas see nüüd on nii-öelda väga riskantne olukord või kas ma nii-öelda võtan pinget maha, panen selle natuke lihtsama palli või siis nagu vägistan ikka üritan seda nii-öelda, et mis on kokku lepitud, et mängime sinna jalga ja nii ja naa. Et noh, siuke väike vahepala, et ärge nüüd jääge. See on jumala õige selles mõttes, aga see ongi see koht, et ta teeb seda õhtusse ju. Ta teeb seda nädalast, ta on kogu aeg tule alla ja ta ei eksi sellega. Aga nüüd ta nagu järsku kaks korda järjest, noh, teeb sellise kala nagu, see ei ole, noh, kui sa Alissoni vaatad, kui palju ta nagu Liverpooli päästnud, ta ei tee ju selliseid asju igapäevaselt või üle mängu. No just, nagu, see on pigem selline error ja võibolla see Tarmo juturde tagasi et see riski võtmine ju tegelikult ongi see, et loomulikult see risk peab olema kalkuleeritud, aga kui sa võtad selle riski ja see risk läbi läheb ja sa sealt survelt ju välja saad, siis järelikult hakkab midagi uuesti ju edaspidi ka juhtuma, no, et mingis teises väljaku osas, kui sa City vastu selle palli paned auti, siis sa ju tead ka, mis sealt vastu juhtuma hakkab, siis nad jälle saavad selle possessioni enda kätte ja siis sa hakkad kaitses taga ajama. Ei aru saada, väike risk on seal juures nagu nii, sa ühe liini lõikad ära. Ja väike risk, noh, jalgpall ongi see, et noh, kus sa selle riski nagu võtad, on ju, et sa pead aru saama, kus sa selle riski võtad, kus sa liinid läbi juba lõikad, siis järelikult hakkab kuskil mojal midagi hargnema, noh, et... No, nii, et järelikult riski vastu ei maksa neid riske võtta, et peab olema natuke ette. Võibolla ütleks vahele põikene selle, et näiteks treenerite nimesi mitte maini või et ei hakka mainima, aga Soomes oli selline juhus, kus tuli meil uus treener ja kes ütles, et kui sa lühikest tagant sellele mängijale ei mängi, siis tuled istud minuga koos siin pingi peal. Et noh, mis sa siis teed on? Et noh, et isegi kui sul on need... Kui sul on kõik need võimalused, mida sa peaksid väljakul nägema, sul on need kinni ja selline 50-50 olukord, kus vastane teab ka, et sa selle palli mängid ja sa seda ei mängi, ütled, et minu jaoks või tähendab, mina arvasin, et meeskonna jaoks on see liiga riskantne olukord ja sa paned selle pikaks ja peale seda oled järgmine mängu, oled pingile, et noh, et kus siis nagu see või noh, et mis sa siis nagu teed, et aga noh, ma arvan, et Alissoni asjad, et isegi kui ta selle vea nüüd tegi, siis terve meeskond teab, nii palju kui ma olen kuulnud, pidi olema tohutult hea nii trennis kui, või tähendab, trennis pidi olema tohutult hea mängija jalaga, nii et see on lihtsalt, pigem võibolla mingi aja pärast selle lihtsalt vaadatakse järgi ja naerdakse. Ja okei, okay, seda küll, aga sinna võis minna selles mõttes ka mingis mõttes tänavuse aasta tiitel, et see oli ju väga tähtis mäng just Liverpooli jaoks, et sealt see ära võtta. Okei, okay, aga kuidas sa oma karjääri meenutad? Millised, nagu, mis su kalad on olnud, kus sa lähed riietusruumi, tegelikult sa ei taha minna, et läheks otse bussi peale ära, nii et pesema ei lähegi? No bussis on ka ju meeskond veel, et võibolla. Ei, ütleme, noh, tahaks nii-öelda ühistransporti minna. No. Kuidas fännidega? No ma arvan, võibolla üks selline, mis on nagu kõige raskem või enda jaoks raskem oli see Belgiaga kodus, kui 2-0 peksa saime esimene värav, et see oli nagu selline, kus noh, seda oli kõige raskem võibolla taluda selles mõttes, et seal oli meediakajastus oli kõva, meil noh, tead, et hoiad selle esimese poole ära, enne me nendel ei olnud väga palju võimalusi esimesel poolel ja siis tuli äärepealt De Bruyne lasi palli kasti, näpud vahelt läbi ja tagant Mertens aitäh ja oli palju võrgus. Et, no, seda oli, see oli nagu raske. No. Kuigi edasine mäng oli, noh, ma arvan, et noh, seal oleks võin neid väravaid nagu kõvasti veel tulla, aga ikka noh, see jätis nagu kõva sellise pitseri sellele mängule. Aga pärast ütleme seda olukorda, siis tegelikult nagu sa ise ka praegu ütlesid, et seal oleks võinud väravaid veel tulla, aga pärast seda sa ju tassisid kõvasti seal selles samas mängus ju. Ei, seda küll, aga noh, mõtlen, et ütleme siis jalgpalli inimesed, kes vaatavad seda, et noh, et see mängu nagu selline build-up oli nagu huvitav just selle koha pealt, et kes mäletab või noh, ütleme mängi, Kert, sa olid ka selle samal mängul minu arust, et enne mängu me ju ei kastnud väljakut, et väljak oli peaaegu tuhkuiv, terve soojenduse, kõik pallid, mis olid, püüdsin rahulikult, ei olnud mingit probleemi, läksime riietusruumi, tulime välja, ma arvan, mingi 10 või 15 minutit oli mängitud, kui hakkas tulema, ütleme siis selline kaste hakkas tekkima muru peale.
et enne seda oli nagu, noh, see oli lihtne pall ja ma olin kindel, et ma saan, püüan selle rahulikult, aga kui kaste tuleb peale, pall läheb liivedamaks ja siis ongi. Liibiseb sul näpude vahelt läbi ja tagant postist lüüaks ära ja aitäh nägemist. Et näed, nagu... Ja vaata, kui ammusest aegast me mäletame seda asja. Ja... Ei, me mäletame neid rohkemgi, sest Mihkel omal veidral moel oled sa ise endale nagu, ütleks isegi karu teene teinud, sest julge ja otsekohese mehena on sind väga tihti peale ebaõnnestunud mängega ajakirjanike ette lükatud. Eks ju sa mäletad ilmselt ise neid palju paremini kui meie siin ja... Ja kui tippida doktor Googlisse Mihkel Aksalu eksimus, siis sealt tuleb õige mitu sellist intekat, kus sina ise enda peale võtad selle surve ja selle vastutuse, ütled, et noh, et mina tegin, kuigi noh, võibolla seal ülejäänud meeskond, eks ju, aitas sellele jõuliselt kaasa, nii et ma ei tea, kui palju sa ise seda kuvandit nagu oled nagu aru saanud kõrvalt, aga sa oled võibolla natuke rohkem, kui sa oleks pidanud aegalt ka nagu enda peale need asju võtnud. Et seal ma enda märkmetesse kirjutasin veel 2016. aasta 1-1 Malta vastu. Kas sa ise mäletad ja see... Ei, no see... 2018 Ungari ka 0-2 mäng. Malta vastu me mängisime, Pärnus oli see mäng vist või? Seal oli ju mingi üldse siuke pool naljakas olukord, et kas Baranov klaaris seda palli kuidagi mingi... See lendas kaarega põhimõtteliselt väravus. Mingi selline väga nagu... ebamäärane olukord nagu. Ei, no ma arvan, et kui kõikidest väravatest, mis noh, isegi kui need mängud, mis on nädalavahetusel olnud, et kui sa vaatad nii-öelda väravahi positsiooni pealt, siis noh, 78% väravatest tegelikult on välditavad isegi väravahi positsiooni poolt, et noh, et jah, kui pannakse sul on ja ristnurka sealt 11 pealt, pannakse ristnurka, siis tõstad käed üles, aga muidu noh, see... järgnev analüüs, mis nagu tavaliselt ütleme peale neid mänge tehakse, siis pole, ma arvan, mul on vähe olnud selliseid mänge, kus peale mängu on analüüs ja väravahti treener on mulle öelnud, et kuule, siin see oleks võinud olla siin või natuke paremal, natuke vasakul oleks võinud teha seda või teist, et noh, jah, kui sa ise endal otsaselt sisse viskad, et noh, siis pole midagi öelda, aga muidu oleks on palju varajumise. Minu soovitus on see, et nüüd kui sa seal Paides oled ja peale mänge, mine julgelt neid intekeid andma, sest neid asjalike ja nagu tõepoolest nagu sisulisi vastuseid on vaja, et ära lihtsalt ülearu enda peale nagu seda süüd võtta, seda enam, et no Paides on obvious, et sinna võib alati ka näidata näpuga näiteks spordirektori peale, kes võibolla on kaitseliinis. Õiged mehed ostmata jätnud. Kuule, aga see on väga huvitav praegu. Oled sa meie saateid varem vaadanud, kui ei ole, siis ma ütlen sulle, et kink ei ole nii, kus on. Vaikne, jah. Ja, tal seda väravahti teemat ei jaga. Ma räägigi, see, vaata, Vuti väljak on ikka nii suur. Ma ei tea, tunned üldse seda mees, kes seal on. Et uskumata, kus see mees ikka absoluutselt praegu ei sekku. Et ei, kams ma kuule, selleta... ma oot, jah, kõik panen nii isuga, et selles mõttes, et ma olen nagu nii... Erinevale arvamas paljudes asjad. Aga anna tulla. Minu jaoks näiteks Alison Becker pole üldse jalaga mängi. Pigem sa ütled seda sellepärast, et kui ta jalaga mängib, ta nagu... Ta jalad on nagu... Ta nagu... Keha asend või... Proportsioonist väljast. Jalad on nagu natuke sellised... Ma ei tea, kuidas öelda. Rang jalad või nagu... Mulle tundub kogu aeg minust, et kui Alison saab selle palli, et ta ei ole üldse nii kindel selle palliga, aga võibolla see ongi mingitud, võibolla kamsel õigus, et tal ongi see... Lihtsalt see ongi tema nagu tehniku ja see ongi tema olemus, aga kui ma vaatan teda palli, kes ta ei tundu mulle üldse kindel. No. Mitte see täna napsaks, see oli juhus see City vastu, enju, aga lihtsalt kui ma vaatan Neuerit, siis see on nagu liigutus on nii elegantne, et seal nagu tundub, et see võimalt. No, sa tõid ka üldse nagu maailma parima. No, Ter Stegen, Ederson, ma võin edasi minna. Ter Stegeniga ma olen nõus, Ederson ka, aga tegelikult kui sa Neuerit vaatad, siis tema ka nagu need käed ja see keha nagu liigub kuidagi natuke imelikult. Ja, aga no, ta teeb seda hästi ja mis oli muidu puutus väravahtides sinna treenides asja, siis ma ei tea, kuidas Paides on, aga näiteks meil on väga palju kaasatud ka väravaid näiteks rondodesse. Ehk siis ära ütle, Mihkel, ära ütle. Palli hoidmisesse. Seda ma tahtsin öelda. Selles on muutunud, et varem ta kindlasti on. No. Et ma arvan, Poom on ainult rondod mänginud siis, kui treener oli. Ja aga samal, kui ma tegin Heinaga siin ükskord seda podcasti, siis ta Arsenalis ütles küll, et see on nagu täielikult treeningu osa ja muud moodi, see tänapäeval ei olegi. Selles mõttes protsentuaalselt, et kui palju sul nagu jalaga palliga mängu trennis on ja kui palju sa nii samas selline nii-öelda oma neid hüppeid palli järgi teed, et mis oskad sa nagu panna, kui palju see muutunud üldse on nagu sinu karjääri jooksul? No ikka palju, ütleme, et kui
ma arvan, järsku mingi 5 aastat tagasi, ütleme, me väga ei puudutanud jalaga palli nii-öelda treeningprotsessis. Muidugi me tegime sööduharjutusi ja nii edasi, aga mitte sellise ideega, et praegu on ikkagi, ma arvan, kordades rohkem jalaga mängu, kui see oli varem. Kapskas. Aga suuresti ma arvan, et see oleneb sellest ka, mida meeskond nagu väljakul taotleb. Seda ma tahtsin küsida. See Akselu toodi selle pärast nüüd satsi, et oleks teil nii-öelda üks uus väljaku mängija, et hakkate mängima niimoodi seal. Et pikka panna. Kahemeetrine ründaja on ka tulemas, nüüd läheb selliseks jalgpalliks. Aga see on ju puhtalt sellest, et kuidas tahad, et meeskond mängib. Et kui sul peatreener ei soovi, et meeskond tagant ju alustaks mängu, läheb pikk ette, siis ta ei pea seal rondodes osalema. No. Arvesta siis, Mikku, sul seast on Levadias tulemas üks keskaitse seal nurga löökide ajal, vaatad, selle ette ei jää. Abitreener on ka üks väga agressiivne. Üks grusiin on tulemas, see vaatad, ette ei jää. Aga võibolla ma tuleks selle juurde tagasi, et kui sa ütlesid seda, et sa ei mäleta sellist mängu, kus sa oleksid peale mängu vaadanud ja võid öelda, et sa kõik tegid õigesti, siis mina mäletan küll ühte sellist mängu. Seda mängu kommenteeris Kalev Kruus koos Janno Kivisillaga. Selle mängu ajal peatreener oli Tarmo Rüütli ja see mäng toimus Brondby vastu Võõrsil. Kui me 1-0 võitsime Tõnis Vanna väravast, ma ei tea, kui suur see seljakott oli, mis Mikul seljas oli ja kuidas terve meeskonna sinna selga võttis, aga no seal nagu esimene minut minu arust juba mingi olukord tekkis nagu Brondbyl ja juba ta hakkas seal tassima ja terve mäng tegelikult oligi nii nagu reaalselt, et Tarmo äkki. Jaa, see... Taate tuba äkki või midagi? Me oleme olnud. Okay, selline seek ja tassimist ja päästmist ja loomulikult väravaid on selle jaoks, on, seal ongi, oleme olnud tublid ja see ongi nende elu. Aga ja, et praegu ma tulen tagasi selle asja juurde, et praegu nagu on ikkagi vaja anda väravaile see õigus otsustada, kas sa pead sellest rütmist kinni, sellest ütleme meie mängust kinni või sa näed, et olukord on muutunud ja sa teed otsuse, et ei, ma ei alusta seda tagalt, ma mängin riski vabalt. Nii et see on ka päästmine, kui sa ei tõmba endale nii-öelda ise nagu seiklusi kaelu. See teine, kui see ütleme siis Ellison tegi selle vea, et see oli pigem tõesti juhe jooksis kokku, et see teet oli konkreetselt pressi talle peale on, ta lihtsalt pani selle ühega, ta oleks nüüd rahulikult selle palli omaks. No Ellise pani sinna. Lihtsalt ta oleks nüüd isegi äärt vahetada, no mida iganes, aga seal ta oli juba, ilmselt oli juba, jah. Ja tegelikult see see lause, et noh, et sa pead ise otsustama mingil hetkel, noh, kõik ongi õige, sina otsustad, sina lõpuks vastutad, on ju. Aga kui sa otsustad kogu aeg, et mul on lihtsam ikkagi nagu, sa liiga sageli otsustad, et mul on lihtsam tribüüni lüüa. No vaat siis võib pingile panna, siis võib pingile. Aga kus see piir läheb? Iga treener on erinev ka. See läheb treeneri peas, ütleme. Süüsenöör on erinev. Ega see sama olukord, vaata, kus tal see teine olukord, see kinni kiilub tegelikult ju teise igas, ma arvan, järgnevas olukorrast oleks lihtsalt siseküljega palli võtnud teise poole ja sinna mänginud, aga ta mängis nagu sinna samma kohta veel selle palli tagasi ka, et see oli nagu huvitav. Ega see esimene söötu juba sinna nurk oli selline, et jope. Sellist söötu ikka ei anta tegelikult tavaliselt, olema ausalt. No. Ja esimese värava puhul, tegelikult, kui me räägime, see oli natuke võibolla, tuli survet ka, ta pani nagu ühega minema ja ebaõnnestus selle löögil, aga tegelikult ka selles olukorras tegelikult seal veel ei olnud ju selline olukord, et ta oleks üks ühele pand selle venna, et kuuled, et tule, et seal ju kaitse oli ka veel mängus nagu ja see veel mängiti värava ette see pall, et Ja ütleme nii, et kui ta oleks eksinud võibolla siin Flora Levadia vastu, seal poleks võibolla mitte midagi tund, aga kui sa eksid ütleme City vastu, et siis... Ei, no sa karistati kohe ikka. Sa räägid ise seal... See vale sööd, see pandi kohe ühe puutega tagasi ette, et seal on mingi, ma võtan omaks ja midagi hakkan see masseerima, seal ikkagi kohe kasutatakse ära. No. Kuule, kas ma ei, võibolla tehtsal oli küsimus, aga on sul nagu paikaga pandud, et kummalt poolt sul rohkem meelib nagu lahti mängida, et sa lähed sinna vasakule äärele, annad sealt esimese või paremale, et... Kuule vahe, et kus valesti annad. Et kas see panakse juba nii täpselt ka paika, näiteks, et Paides on see, kes ülesse viib, on vasakul või paremal? Ei, vaata, need olenevad kõik sellest, et kumb äär, ütleme, võibolla vasak äär tõuseb rohkem, võibolla parem äär, kuidas vastane pressi teeb, et eks see vastane on ka piisavalt tark ju, et suunata näiteks mängu vasakule või paremale äärele, et eks siis jäetakse mingi osa nii-öelda rohkem vabaks, et siis selline
No näiteks kui Kamps... See on nagu kossus paneb. Nagu kossus, täpselt ongi nii, et sa annad nii-öelda nõrgemale poole... Laska laates paneb. Annad selle vasta selle palli. Et see nüüd nii lihtne oleks praegu. Kui Kamps oleks paides, siis ma teaks, et paremale sinna ikkagi nagu palli väga ei anna. Sinna just tulebki anda. Kuule, ma tulen nüüd vähe tõsisema küsimusega vahele, et meie käes siin kommentaariumis küsitakse, siis sinu käest, Mihkel, küsitakse, et praegused noored väravahid Hein... Vaikla, Igonen, oskad sa nende kohta ka midagi sellist öelda, mida me ei tea või mingi hinnangu, mis paneb neid meie uue pilguga vaatama? Järgmiselt 20 aastat on nagu Eesti koondise väravaht. Raske öelda. Siiamaani tundub, mis ma olen näinud, mis ma olen kuulnud erinevate inimeste käest, et tegemist on väga hea väravahi ja väga professionaalse kutiga, et tal on kõik teed on nagu praegu vähemalt on valla. Et loodetavasti tervis püsib tal terve ja antakse mingi ettele võimalusi Arsenalis või noh, kas ta läheb kuskil laenule või mis edasi need karjääri kõverad tal on, aga peasi, et ta terve püsib. Kui terve püsib, siis ma arvan, et sealt tuleb. Anna selline vanakooli väravahi soovitus ikka ka noormeel kaas ütled, et kuule poiss, kui sa nüüd vaatad seda saada, et ma arvan, et sa peaksid nagu seda asja natuke nüüd harjutama. Ma ei ole taga isiklikult niimoodi kokku puutunud, et mul oleks õige nii-öelda kõrvalt vaatena mingit sellist hinnangut anda, aga ma arvan, et see, mis ta siiamaani teinud on, see on kõik. No üks, mis on kindlasti on tänapäeval väravahtide puhul, et väravahil on võimalus reaalselt saada superstaariks ikkagi. See sama Allison on superstaariks, Ter Stegenid, Neuerid, need on kõik superstaarid. Ja mis sellega kaasas käib, on ka see, kui palju sekkub nagu häälega väravaht ikkagi nagu mängu. Selline mees, kes sissata tossike ja postide vahel seisab ja teeb tööd, et no see ei jõua kuskile. Rääkima peab väga palju, eks? Ma arvan, need on täiesti erinevad. Et nii palju, kui ma olen vaatanud mänge, minu arust Ter Stegen ei karju üldse seal väravaht. Et nagu ta rahulikult toimetab oma asja ja mängib ju väga hästi. Võibolla Neuer on rohkem häälekam, aga noh, selline ega ju karjumise pärast ei ole ka nüüd see, mis meil vaja on. Ja on olemas ju palju kaitseliine, keda ei olegi vaja üldse juhendada. Noh, enda karjäärist ütleme on ju Klaavanit ja Jäägrit, nendel ei olnud vaja Kamsil samamoodi, polnud vajagi midagi. Ja muidu. Rahu, seda. See on nagu... Kams, kas sulle omal ajal meedis? See on nagu jõhvi. Pariis, siis lähed jõhvi, noh. Kuule, aga Kams, sulle meedis omal ajal, kui väravaht, nagu sa tundsid, et on see selja taga olemas, et kogu aeg juhendas, sulle meedis see või ajas närvi ka, et kuule, pane suu kinni. Ei, no eks väravahtidel on ka nagu ikkagi vahe, et nagu Mihkel ütles... Mis sa mõtled, Kams ütles Pareikole mingile, et pane suu kinni? Ei, aga ma ütlengi, et see rääkimine nagu rääkimise pärast, see tegelikult mingi hetk nagu hakkab nagu närvi ajama. Et kui sealt tuleb nagu adekvaatset infot, loomulikult see on ju väga okei, aga kui sealt hakkab tulema nagu kogu aeg nagu ainult vaata käib, noh, siis sa ju tüdined ära. Ja arvestades ikkagi, et väravahtide puhul tuleb seda adekvaatset infot ikkagi vähe nagu. See natuke vaata, meenutab Eesti võrkpallikoondise libero Rait Rikberg, kes nagu konkreetselt ei olegi vait mitte hetki. No mõni inimene mõtleb kõva häälega. Olene, mis ta räägib, ei, see on väga tähtis, et no väravel väga suur vahe nagu, et ma ei taha ka nimesi välja tuua ja ka tooma, aga et kui ikka suur vahe, kas räägib minetiks Miku või räägib see kõigi teine, et siis on ikka noh. Kui see tuleb sousti sul lihtsalt nii sama või mingi peapesu, mitte mingi... See rääkine on ka ise enda käimas hoidmiseks ka väga vajalik, et sa ei oleks nagu... See on, jah, see on, mis... Pead ennast mängus nagu. Mis Rüütli just ütles, et see on üks, ütleme, väravahtidel kõige lihtsam viis võibolla, et kui ennast mängus hoida, et kui sul ei ole 87 minutit mängus mitte midagi teha, et sa mõtleks kaasa ja et sul ei hakkaks nii-öelda... Pilk mõõta staadionit ringi käima. No varba külmaks ei läheks. No Paidestu seda ohtu ei ole, ära karda. On sul Paides mingid sellised kokkulepped ka tehtud, et kes teil seal see number üks väravaht üldse on? Meil on kolm number ühte. Ei, aga tõsiselt. Noh, sa oled ikkagi nagu siin... Mitukümmend koondise mängu? 45? Kolme väravaiga tõe mängida. Koondise mängu, sul tuli spordidirektor, tuli sind kauplema klubisse, sa ju ütlesid ometi noormehel, et kuule, et arvesta, ma ei tule ju sinna pingi peal istuma. Ei, meil ei ole mitte ühtegi korda sellist jutuajamist olnud ei spordidirektoriga peatreeneriga.
Kui meil see asi üldse ju algas, siis ikkagi jutuajamine oli see, et kui ma tulen meeskonda, siis ma tulen meeskonda aitama ja vaatame, kuhu see tee meid nagu koos viib. Ja keegi pole kunagi öelnud, et ma isegi ühtegi mängu alustan. Selles mõttes, et lubanud mulle, et ma alustan. Et täna teeme trenni, teeme ettevalmistust ja siis peatreener otsustab lõppkokkuvõttes, kes seisab. No selge see, aga vaadates, kuidas siin konkureerivad klubid, eriti Levadia on nüüd ennast komplekteerinud ja ettevalmistus on nagu ikkagi väga, väga rajuks aetud, et on natuke nagu juba hirm kaua alguseesma. Meeldiv ärevus on küll sees, vaadates seda, et mis Levadia on teinud, palju nii-öelda koondislasi on ju tulnud tagasi, et Floras, Senjov, Ojama, et Teniste, et seda on nagu meeldiv on näha ja saab nagu kindlasti väga huvitav hooaeg olema. Üleriigiline Päevaleht kirjutas täna ikkagi väga pika artikli. Kuidas... Ei, no kingi keha keelest on seda juba viimased mingi kolm nädalat näha. Kuidas Levadia on ikkagi see, kes täna ikka lööb selle nii-öelda ukse ikkagi korralikult enda selja taga kinni, et kas see nagu... Oleks see nii lihtne? Ma kui lihtne on Eestis saada meedias. Ostab kaks venda, keda kellegi pole kunagi kuulnud ja juba oled Eesti meister pika puugena. Kuule, rahu. Siin on toimunud ka Betsafe selline eksklusiiv ennustus, mida me siin eelmine saada juba rääkisime, et kes on meistriligas 2021 kõrgemal kohal, kas Levadia või Paide? Ja eelmises saates, oli see eelmine üle-eelmine saade oli Paide koefitsent väiksem ja Levadia oma kõrgem. Tänaseks kogu selle haibi juures, mis me siin kuulnud oleme, on asi vastu pidi. Levadia koefitsent on 1,74 ja Paidel 2,0. Ehk et no, see... aga Paide oli koronas ka, võibolla see tõmbas natukene koefe. Paide oli koronas ka, jah. No pinged on Levadial igal juhul peal. Ma siit, mul on ainukesena võimalik pidevalt jälgida kingi pulsi kella, mis seal siin käe peal on. 48 oli kõige madal. 148 on see pidevalt, nii kui me selle Eesti meistrikate jutu peale lähme. Aga kas me Mihkliga tahame veel rääkida? Mihkel, tahad sa meiega arutada Eesti klubide hooaja ettevalmistust pikemalt ka või on sul vaja trenni minna? Ei, mulle ei ole lisada midagi siia. Sest meie järgmine punkt on, me hakkame siin ükshaaval uurima, et kas on mingid värsked uudisid tulnud. Meil on ainult loetud nädalad jäänud siin hooaja alguseni ja tegelikult me Paidest tahtsime ka alustada, sest Paidel on enne veel, kui liiga pihta hakkab, on ju superkarikas. Jaa, püsi otsas, et naudime seda, kui on nagu neti ühendust korralik, et siis saame meest. Jah, ja saad vähe asjalikumat juttu siia vahele ka visata, muidu siin nende korvpalli kommentaatoritega jalgpalljuttu ajamine ei ole niisama lihtne. Ei ole. Eks siis, tule edasi. Nii, aga olete seal nüüd palju teil 14. mehest nüüd terveks on saanud või see number on endiselt sama suur? Ei, eks vaikselt juba ju need, kes andsid positiivse koronaproovi, tulevad vaikselt tagasi ja grupp läheb järjest suuremaks. Tervete meeste grupp. Jah, just, et noh, selle nädal alguses me alustasime treeningud siis nende mängijatega, kes siis olid isolatsiooni suunatud ja andsid siis 10. päeval selle negatiivse testi. Ehk sellist küsimus püssitada, et kuule, et kas seda superkarika mängu nii üldse mängida saabki, kui siin Paidega on pahad lood, et see tegelikult nagu ei päde, et piisavalt palju on aega. No ma loodan küll, jah, aga ega me ju keegi ei ole siin selles suhtes selle viiruse eest nagu kaitstud, et selge on ka see, et 14 venda on nüüd kaitstud, aga sul on 14 venda veel meeskonnas. Aga see on okei, 14 venda on nüüd selle ära põdenud, aga siin väga palju tegelikult ka Euroopast eritavast võistkondades mõned mängijad ikkagi põevad seda niimoodi, et ei saagi nagu ikkagi korralikult jalgu alla endale. Ma võin näiteks Moskvat sees ka korvpallimeeskonnas tuua Jaanis Trelleksi, kes on ikkagi nagu täitsa nagu pahasti, et ta ei suuda trenni teha, jaksa trenni teha, nii nagu tahab. Kas kellegi mõnel teie mängijal, kes selle nüüd läbi põdenud, on ka mingid probleeme? No hetkel need, kes treeningutele naasnud on, eks me ju ei lase neid ka kohe sinna, et kuulge, et hakkame nüüd uhama, et eks me peamegi ju monitoorima, et kuidas neil see treeningutesse sisse elamine läheb ja praeguse seisuga ühtegi tagasilööki ei ole olnud. Aga peatreener? Mis peatreeneriga on? Terve kenasti. Peatreener terve. No see on tähtis loomulikult, sest seal üksikud mehi sa võid veel asendada, aga
Eesti ühte säravamat noort peatreenerit sa niisama naljalt ei asenda . No aga sellepärast on ju sul ka meeskonnas abitreenerid , kes seda tööd tegema peavad , et no, et ma arvan , et kui Tarmole öelda , et kuule , et võta nüüd meeskonna juhendamine üheks mänguks , sa arvad , et ta ei saa sellega hakkama ? Me tahaks seda näha , jah . et noh , me näeme , siin on ikkagi lühikese süütenööriga abitreener , et kes teab , kui seal veel punktimängud tulema hakkavad , mis seal juhtuma hakkab . no loodaks see aasta , et neid valgeid paksu tallaga tosse ainult ei ole . no iseenesest me saame . Läksid ära juba arhiivi , nii et . me saame värskelt ka vaadata , sest nädalavahetusel endiselt neid taliturniiri mänge mängiti ja Levadia , noh , võib ikkagi öelda , purustas Maardu , aga Maardu , mis vastane seega on ? noh , vastane selles mõttes , et enne seda mängis Nõmme Kalju 1-0 nendega , et ja Maardul oli väga palju momente , aga ei , see on selge , Maardu on ikkagi esiliiga meeskond ja meie oleme , ütleme siis , kõrliiga meeskond , kes tahab ikkagi medalitele mängib , et vahe oli sees ja see tuli , ma arvan , selle seisuga välja ka . Liivakuga jäite rahule ? ma arvan , me oleme Liivakuga kogu aeg rahul olnud , ega me ilma asjata teda oma meeskonda ei toonud . kas ta sai vigastada ? Viimane mäng või ma ei tea , kui tõsine asi on , aga sai , selles mõttes sai ikkagi laksu vastu pead ja ööbikud korra käisid ringi , et selles mõttes , et muidugi kohtunike töö jälle , müts maha täies , super vennad olete . rahu , rahu , oota , sa võid siit veel saates ka punase saada no, . on meil saates ka selline . ei , niimoodi . ei , meil ei ole , aga praegu jookseb siit . Kas Eesti Jalgpalliliidu või mingi Premium-liiga mingisugused reeglid saavad sanktsioneerida , ühesõnaga , kui siin nii-öelda meie saates või kuskil mängu või süsteemi väliselt kommenteerid midagi , siis võid saada . ei , ma ei tea , no mis vahe , mis mõttes , et siis vilistame sitalt või teeme ükskõik mida . Mis seal täpsemalt juhtus ? ei , no pull on see , et mina saan näiteks trahvi , kui ma möllisin , okei , ma võtan selle omaks , möllisin trahvi , aga kui te pidevalt sitalt vilistate , siis selle eest ei saagi trahvi . see on nagu okei . ei no eks ikka ju saab ju , siis sa ei saa mänge  et no see Liivakule , kui ma andin sisse , puhas pennal , mõtlesin , et oli . siis , kui meile löödi endale värav , pall oli meeter raudis . kõik platsi mängijad nägid , muidugi see ei ole õigustus muidugi meie mängijatele , alati on , löö see pall . Teil ei löödud väravat ju ? Viljandi lõi , Viljandi viimane mäng . löö see pall , mine mauti ja siis ütle , et vabandage kohtunik , seal oli väljas nagu . aga noh , meie mängijad on see süü , et noh , mängi lõpuni olukorras , sa ei saa jääda hääletama . kuigi jah , ma olen nõus , seal oli tõesti , pall oli kõvasti väljas , äärekohtunik on sealsamas . no Viljandi mängis ilusti olukorra lõpuni , lõi ära 1-1 , aga mõelge , kui see oleks nüüd meistrikate mäng , noh . seal me ei tee üht , me tegime 60-ndal 11 vahetust . no see on juba meeskonna koosoleku küsimus . siis ei tee , noh , seda vahetust , jaa , ja ma mõtlen , just see eksimus on mõttes 1-1 ja kõik , aitäh . no mis see on , meeskonna koosoleku küsimus või ? no muidugi , et nagu see olukord üle vaadata ja teha selgeks , et asjad tuleb lõpuni mängida , ei saa seal hakata enne hääletama , enne kui on . seda ma ütlesin isegi ilma koosolekuta ka , et nad ütlesid , kõik tulid , oi , sul oli auto , ma ütlesin , vahet ei ole , kas oli auto , ei ole , mängi olukord lõpuni , löö see auto sinna pall minema metsa kuhugile ja siis ütle , et noh , härra kohtunik , sul oli väljas . aga ole aus , kas sa jätnud oma karjääri jooksul ka hääletamata ju ? ei , muidugi neid olukordi jalgpallis tuleb ja on niikuinii . ja , aga kaitsemees ja värav , te peate lõpuni mängima , no vahet ei ole , no kui vilet pole olnud , siis peab , kui lõpuks sa mängid ikkagi vileni , nagu ma ei oska niimoodi , noh , mul ei tule meelde , ma jätsin mängimata lõpuni või jätnud või . kurat , need väravahid ikka ei jaga seda mängu . natuke on ikka uhuu , noh . noh , kui sul nina all on pall , mis , noh , löö ära see , kus . kuule , meil on väravaht jätkuvalt olemas seal , anna oma kommentaar ka , et sulle , sinu kolleegidele tehakse liiga hetkel . oota , mille suhtes see , et me uhuud oleme ? no , te uhuud ja hääletate seal liiga palju või me ei mängi olukorda siis lõpuni ? ei , see , noh , see oli kogu meeskonna pihta , see ei käinud väravahtide pihta ainult , selles mõttes . jaa , ei , ma sain aru . see käib üldse nagu , ükskõik , kes seal oli pallil lähedal  ma alustasin Liivakust sealt sellepärast , et mul jäi lihtsalt silma , et ta lõi seal paariminutilise vahega 2 väravat , eks ju , et ma mõtlesin , et kas meil öeldakse , et nüüd on ikkagi täiesti uus mees on Levadias , sest noh , Floras , mis seal pattu salata , natuke ta jäi sinna pingi peale . no ta jäi pingi peale , aga kui ta mängis , ta ju mängis tegelikult enamus mängu täitsa okeilt , noh , et ja koondises ta mängis ka täitsa okeilt , selles mõttes , et asi oligi selles , et eelistati võib-olla siis kedagi teist või siis Henn nägi oma mängusüsteemis kedagi teist selle koha peal , et ja kui sa ei mängi , siis sa ei saagi ennast näidata . no Flora käis ka väljakul , 2-1 võitsid Nõmme Kaljut . käis enne veel laupäeval  ja ma tahaks sellest mängust ka rääkida , sellepärast et kui me siin Liivaku kahest väravast rääkisime , siis Narva Transile pandi , eks ju , 7-0 , seal oli poole tunniga oli 6 löödud või ? Jofil oli poole tunniga hätrik igatahes . ütleme nii , et kui sa vaatad nagu seda taliturniiri ajalugu ja
ja mulle endale lööb ka kohe nagu siin silme, et ega Narva seal ei ole kunagi väga midagi nagu näidanud, et neil on alati palju testitavaid. Nüüd neil on uus treener, ei tea, mitme mehega nad üldse seal Narvas on treenida saanud. Meeskond ilmselt veel täiesti komplekteeritud ei ole, eks, et tavaliselt me ei näe seda Narvat taliturniiril, keda me näeme hooajal nagu. Aga kust on neid mehi nüüd juuri rood Venemalt või? Täna üldse nagu kaks nädalat on Tšikistanis nagu... Tõidu. Tšikistanis tõidu, jah. Kas see on koondise mängija vist oli? Kirjas oli, et on koondise mängija. Et... Ehk et nagu Narvaga ikka arvestame veel või? No, ta mängib see aasta kindlasti küll igas. Sest noh, muidu vaataks, et noh, et see peatreener, kelle nimi mul meelde ei tule. Keda tundis see... Sakar Ljuka. No sellel meel on siis küll raske elu, kui tal kaks nädalat enne ei ole veel mehi koos ja noh, siis sa mängid 0-7 Flora vastu, poole tunniga oled 0-6. Noh, et mis tunded seal riietsurumis siis nagu valitsevad, mis seal nagu klubis toimub? No ei oska isegi ette kujutada, kui päris aus olla. Et ega see midagi meeldivad ilmselt ei ole, aga... Ehk et noh, bottom line siis see jah, et noh, Šenjov ikkagi näitas tugev või nõrk vastane vahet pole, aga ikkagi väga kiirelt klassi võib öelda. Ei, seda ma ootan huviga. Seda, kui hooaeg lahti läheb ja ikkagi nagu mängitakse päris väljakute peal, siis see on väga tore olema. Väga tore saab olema. Ja, Flora oli Nõmme Kalju vastu ka. Neil see oma süsteem, mis on mängivad, see töötab ja... Ja eks neil nii kaua on veel enesekindlad ka, kui lõpuks, kui keegi toob nad maa peale, et selles mõttes, et siis ole näha, millest nad päriselt tehtud on, aga nii kaua, kui nad jätkavad seda marssi võidut võidule, siis... No me siin praegu kuulsime ära, kes siis maale tooja on. Ei, ma saan, mina arvan aru saada, mida kink ilmselt üritab öelda seda, et noh, vaata, Flora on praegu tõesti harjunud võitma. Need mehed ei ole seda tunnet. Sa oled ikka enesekindlus, kui sa oled harjunud võitma. Kui aeg käib põrra, kui sul lõpuks nüüd tuleb, kui sul tuleb, nagu ma ei ütlegi, kas meie või siis Paide või kui me suudame neil ambas näidata vastu saada, mis nad siis teevad, et kui sul olukord raske, mis sa siis teed, ma tahan seda näha nagu. No ilmselt nagu ühe kaotuse pealt olukord raskeks ei lähe vaata, selles suhtes, et sa pead ikkagi saama paar korda vastu. Raskeks ei lähe, aga ma arvan, nii mõnengi vennal lööb see natuke kupli on ka psühholoogiliselt see asja. Sa peaks ikkagi mitu laksakat saama, siis võib olla, noh, see võib olla sükki nagu Liverpooli näide vaata, et... No igal juhul mulle tundub, et nagu nii-öelda tagantulijate häälestatus on ikkagi palju verisem kui eelmistel aastatel, et see on äge, tegelikult on see äge. Ei, no see Flora headus nagu see on teada, eks ole, aga... Eelmine aasta vist oli Viljandi ainuke, kes Florat võitis. Viljandi, aga kuidas ta praegu nägi välja see Viljandi? Nagu? Räägime Viljast paar seda. Viljandi, ma arvan, et nendest vastastest, kellega mängisime, tegi kõige südikama etteaste meie vastu. Okay. Aga samas, noh, ega me oleme ausad, ega me ise ka ei teinud omaga, ütleme siis, et ma arvan, isegi natuke alla keskmise tegime oma mängu. Et... Aga Viljandi oli, neil oli idee, nad mängisid, üritasid, seal oli küll positsioonid, olid muudetud seal teatud mängijatel, noh, plus neil samamoodi ole lõplikult on ju koosseis lukus. No jah, nii et aga... tuleb välja, et Viljandi oma tuntud headuses. Oota, kas teil nüüd siin talitorniiril seda vabandust, ma ei ole nii kuulnud, kas teil ei ole Floraga mängu? See on ju random, seal ei ole mingit süsteemi. Ja, ma saan aru. Vist muidu oleks pidanud ole, aga minu mõttes Flora läheb meie mängu ajal võõrsile Rootsi mängima, kui ma eksi Siirusega, et sellepärast jääb ära. Ja Paidega meil jääb ka kahjuks ära, et oleks tahtnud. Paide nüüd millal küll see mängib järgmise korra? No järgmine reede Kaljuga mängiks. Mihkel, et sa nüüd täiesti nagu ei peaks seal vaikides seda filosoofilist pilotaaži siin jälgima. Et sinu variandis Paide on eespool kui Levadia hooa lõpus. Muidugi. Aga kes on neljas liigas? Sest me oleme jõudnud siin sellise süvaanalüüsi tulemusel arusaamisele, et Kalju nelja hulka seast enam ei mahu. See on Toomas analüüs. Selle analüüsi tegi Toomas üksinda. Väga julgelt pani välja, et ei ole Nõmme Kalju nelja hulkas. See oli uskumatu avaldus tegelikult. Ma teelt loodan provotseerida seda, et Kuno Tehvamuga ühendus võtab, sest ühel teisel teemal tegelikult tahaks ta käest küsida. Me tuleme sinna natuks ajavärast, kui me meistrite liigast hakkame rääkima. Okei, aga kes siis neljas on? Kui te ütlete, et Nõmme Kalju ei mahu neljasisse, siis... Ei, me ei ütle. Ei, Toomas ütles. Toomas ütles. Vara Toomas. See on väga suur erinevus. Tänapäeva... Meie ja Toomas ütles. Tänapäeval peab rõhutama Vara Toomas. Ei, kui see, Mihkel, kui sa... Me keegi ei pahanda, kui sa ütled, et esinelik on sama, võibolla järjestus veidi teissugune. Ei, ma loodan ja arvan, et
on sama, mis, mis siin on olnud. Et aga üllatused on alati teretunud. Väga diplomaatiline. Jah. Aga ma ei tea, kas meil on mingid lugusid, mida me Kaleviga ei oska küsida. Teie kolmekesi teate, mida me võiks ka no, Ilmarahvale rääkida. Üks lugu mulle tundub, et rullus sinna. Ma olin hästi pikalt vaid, siis ma rullus lahte. Mingi 2-meetrine ründaja pidi tulema Paidesse. Ja. Siin. Kahe. Mul on klapid täna eriti kõvaks keerata. Ma ütlesin, et hakkame tagant pikka laduma pika ründaja peale. See oli selles kontekstis. Okei. Okay. Aga kas te selle oma musta keskaitse saite kätte? Ja, tule vaata, trenni meil. Siis ma arvan, et ei lubata. Ei lubata. Aga mis te vaatate, oota, kuidas teil on? Mis te uksed on lukust trenni teete? Ei, no selles suhtes ju me ei saa ju lasta inimesi halli, võõraid inimesi nagu noh, et sa tuled lihtsalt seal lehvid ringi ilma maskita. Kaameraga seal lehvid ringi ilma maskita, see ei ole ju tänasel hetkel päris nagu tervitatav tegevus. Väga tore, aina põnevaks läheb. Kevad võiks siis tulla juba. Pielsa küll arvab midagi muud sellest, aga noh. No jah, ta käis seal Tarvit vaatamas natuke. No, mitte ainult, ma arvan. Sten Jakob Viidas. Kas sellest mehest on hetkega saanud mängumees nüüd, kui ta on Portugali kõrgliigasse saadetud? Ma arvan, et see ei ole selles suhtes hetkega saanud, et eelmine hooaeg Tabasalu vastu me mängisime esiliiga B-s. Kalev Kruus käis isegi ühte mängu Tabasalus vaatamas minuga. Kahte. Kiidan, Toomas Vara ei käinud. Sten Jakob Viidas kindlasti üks... Võibolla selles mõttes huvitavamaid profiile minu jaoks, et nagu selline natuke nagu võibolla noor Tarmo Kink, ma nii noort Tarmo Kinki muidugi ei mäleta, aga ma arvan, et midagi sarnast üks ühele väga hea selline palliga teeb, värava suunas läheb selline... Selline väravale ohtlik mängija nagu, et hea tehnikaga ja noh, seal oli, eks ma arvan, et paljud Eesti Premium Liiga klubid olid ka sellest mängijast huvitatud, aga ma arvan, et Risto Sarapikul ja Tabasalul üle üldine see nägemus ikkagi sellest oli, et välja see mees peab minema ja ma arvan, et see oli ka väga hea otsus nagu, et... Meil kõigil on elus olnud hetki, kus te tunnete, et oleks nagu olnud selles hetkes ja praegu oli täpselt see hetk, kus Kams räägib nagu noor Tarmo King. Ja ma ei tea, kas ma nüüd praegu mõtlen selle välja või sa rääksid kellegi kohta täpselt sama juttu mõni aeg tagasi. Võibolla ma mingi... Ei, ma mingi vasaku jalast. Me rääkisime mingist mängijast, kes ei teinud tagasi tööd. Ja siis tuli sama nagu noor Tarmo Kink, see oli täpselt. Ma järgmise lause oskasin ka ette öelda praegu, mida sa ütlesid. Ma ei mäleta, kelle kohta see oli. Ei, me rääkisime vasakust jalast. Me Levadega ostsime endale ühe vaese mehe kingi, selle Amiri Austraalast. Äkki sul see nagu... Ei, okei. No igatahes noormes Kimaressi läks, eks ju, et miks ma selle siin teemaks sõin on see, et noh, kui me oleme siin enne rääkinud, et meil on noori poisse siin Euroopas laiali ja et noh, kunagi ei tea, kas nendest asja saab või ei saa ja elavad seal üksi ja elu on raske ja igav ja noh, siis siin on meil juures olevatel piltidel on kaks mees, kes on täiesti in the middle of nowhere ehk Soomes Seinäjoel elanud paar aastat. Oota, siin on kolm meest. Kes veel Seinäjoel? No Tarmo Rüütli ilmselt Seinäjoel elanud ei ole, aga Tarmo Kink on. Aga mängis äärepoolikus. Kink on ka Seinäjoel. No pane väike tärm, see selline suur eksimus nagu selles suhtes nagu. Öösõnaga, no ehk et... Oota, aga ei tea või? Inimesed. Oota, kuidas sind sellises satsi võeti? Nii heast see satsi. Seinäjoel oli ju väga hea. No mul oli valida, kas ma jään Ratnikoviga Levadiasse või lähen Seinäjoelisse. Ja mu valik oli ilmselgelt Seinäjoel. No võt. Seinäjoel oli siis Veikkaus liigas ikka. Ja. Sest sina, Mihkel, läksid siis juba, kui ta oli veel no esimene. Meie tõssime ju üle. Me tõusime. Ja, aga öösaga, mida ma nüüd üritasin inimestele või noortele jalgpalluritele, kes ka ju meid jälgivad öelda, et noh, et vaadake, et inimesed on nagu tõelistest pommiaukudest läbi tulnud ja saanud nagu kvaliteetseteks jalgpalluriteks. Või olnud võibolla juba enne, aga et ärge laske nüüd eksitada selles, kui teid viiakse kodust kaugele. Ja teine asi noortele veel, see pommi augus, ma arvan, et see on, no, kõige, see parem on kõige parem koht, kus teha trenni. Kui te lähete suurde linna,
Te ei saa kuugi jäte hiljaks, pean laiali, midagi aru ei saa. Seal ongi teil. Te teete te oma trenni ära, teile teate kindlas kohas, teil on 10-15. Seinajogi on muidugi keeruline koht. Tegelikult ma nüüd ise endale vaidlen vastu, sest Seinajogi, kus teadupärast toimuvad igasased need tangomarkinad. No. Ilmselt on nagu meelelahutus pealin. Oota, mis kuri asjus sa tead, et seal tangomarkinad on? No. Ja seal ei toimu mitte ainult tangomarkinad, vaid seal on ka üks teine suur festival. Mihkel, mis selle festival nimi oli? Ja mingi rockifestival. Provinsi. Aga see on ainult nagu suvel korra, et see nagu pead päris sassi ajal. Aga saite nagu üheks... seal tangomarkinatel ikkagi nagu sussi sahisema ka või? Tavaliselt, kui tangomarkinat oli või provinsi, siis ilmselgelt oli meil mängupäev nagu, et... Ei no õhtul pärast... Välismängud ka veel. Välismängud ka veel. Kui tantsida tahad, siis sa ikka tantsida saad. Siin ei ole küsimus. Okei, aga kas me laseme Mihkel sinu nüüd ikkagi tantsima? Jah, Mihkel, laseme sind trenni ja kohtume sinuga juba ilmselt siis sel hetkel, kui läheb päris mängudeks. Et loodetavasti siis spordidirektor ja peatreener sind ikkagi platsile ka panevad, et sind ei ole ainult sinna nooremate kanseldamiseks toodud. Ja ära autos sõites ainult tangot kuula. Pane midagi muud ka. Okei. Aitäh teile. Jaa, tavai, tšau. Tšau. Nii, järgmisel nädalal algab meistrite liiga jälle. Nii-öelda kevadine tsükkel otsas peale. Kas nii. Sa tegid väikse tausta uuringu? Mille kohta? No kui siin oli ju vahepeal käis Eesti meediast läbi, et Atletico Madrid nagu võiks hakata siin just kui mängima. Ei, tegin muidugi, aga noh, mind juba küsimuse keskel hakati nagu vasta ja hakkas naerma ja küsis, et kas sa oled nagu... Õue pole vaadanud. Jah. Ehk et noh, see kuulujut, et keegi, ükskõik siis Atletico Chelsea või kes iganes võiks Eestis oma neutraalse väljaku mängu pidada, pidi küll pähe tulema mehele, kes tõepoolest meie kliimaga ja laiuskraadid kursis. Ja kuna mängud on, osad on seal Budapestis, et siis seal Est on tagas, siis võibolla keegi aeski Estoniaga sassina. No ei tea, jah. No, seal on osad mängud on ka, vähemalt üks mäng on Bukarestis, seal veel saab logistikat kõvasti olema, et seal, kes seal oma vahel bussid sassi ajavad, aga ei, no igal juhul, no tõepoolest nii on, kuna inglise satsi õige mitmesse riike ei taha neid näha hispaanlased, ei taha neid näha sakslased. Aga nüüd on minu sest teine probleem veel ju, et kui nad lähevad kuugi teatud kohta... Tulevad tagasi, siis nad peavad olema isolatsioonis. Jaa, see on nagu täiesti ajuvaba. Kuigi nad ju lähevad mullis, ma ei saa aru, mis probleem on. Bussiga või lähed lennujaama, sa lähed otse bussist lennukisse, sõidad sinna, sa lähed otse saad bussiga hotelli, sööd, magad, teed trenni ja sa oled nagu kohe komas selles, et... Seal on ainuke lohutus on see, et neil on 3 nädalat, on 2 mängu vahe. Ehk et isegi kui koduriik sunnib neid mingit moodi seal karantiinis või kuidagi isolatsioonis olema, siis tegelikult neil natuke aega jääb. See ei ole nii, et kohe järgmine nädal tuleb teine mäng otsa peksta, eks ju. Aga mul tekis pigem see küsimus, et kui inglased saavad oma mängud kodus pidada näiteks, noh nagu praegu tundub, siis noh, tekib nagu täiesti nagu, ühel satsil tekib nagu kohe nagu konkurentsi. Euroopa liigas ma tean, et on Real Sociedad ja Manchester United vist niimoodi, et Manu saab mängida kodus ja Sociedad peab mängima siis ütleme neutraalse Roomas pinnal. Roomas oli vist, üks oli Roomas ja teine Arsenal mängis Torinos. No ilmselt praegu nagu selles suhtes mingit publiku tuge ju oodata ei ole, et vahet ei ole, kus sa mängid. Okei, tegelikult lõpuks ikkagi on, et sa tunned kodu väljakus lihtsalt, lihtsalt on, nii hästi. Seal vist ikka on, ei, kodu väljakus on peas. Sa tunned nii hästi seda igat, seda väljaku osa. Ja see on just see, et sa oled nagu harjunud. Proovis sul ei ole seal midagi uut. No meil tuleb teisipäeval, tuleb kohe, tuleb Leipzig, Liverpool, tulebki Budapestis. Aga midagi ei ole teha, sest kui me räägime ebavõrdsusega, siis ega Manu ei ole nüüd süüd, et ta saab mängida kodus, et selles mõttes ega siis... Ja see on hetkel niimoodi, võibolla juba 2 nädala pärast on hoopis vastupidi. Ja teisipäeval siis Leipzig, Liverpool, Barcelona, PSG on paar ja Porto, Juventus ja Villa Dortmund siis kolmapäeval sellised mängud. Barcelona, PSG, paperi peal võiks olla kõva mäng. No, Neymar aga... vist sai vigastada nüüd enne mängu. Vähemalt viimane info on selline, et... Aga ei kõva mängu muidugi... Partsa sai muidugi nüüd karikas ka tappa, et... See viia käest, jah? Jah, et see mõttes, aga... No Partsa orm on ikka juh, siukene kõikuv, et pigem kerge favorit on misegi, ma arvan, et... Ei, no aga küsime Leipzig Liverpool, kuidas seal, kes seal täna on? Võt, täna on väga raske. Täna sel hetkel ma isegi ütleks, et Leipzig millegi pärast, sest et kusagi see Liverpooli värk praegu on siuke ebakindel nagu, et... Ja noh, ma ei... Noh, huvitav saab muidugi näha olema, kas ta nüüd siis... paneb siis 2-1, ma ei usu, et ta 2 uut keskaitset peale paneb, seda ma nüüd ei usu. Et 2-1 ta Fabinho kõrval ilmselt paneb, kas see on selles mängus nagu Leipzigi vastu juba? No ma arvan, et
see City kaotus võib ka mõjuda vastupidi ja nüüd nagu me teame, siis ka Kloppil ju ema suri ära on ju. Ja ma arvan, et see on natukene meeskond läheb häälestab ennast ikkagi juba Kloppi nimel ka mängima. Kas te selle teooriaga olete kursis, et noh, jättes nüüd palju räägitud vigastused kõrvale, aga olen rohkem kui ühest kohast lugenud, et Thiago Alcantara lihtsalt ei sobi sinna satsi ja et seal on paljud asjad on selles kinni. No aga me sellest rääks, me oleme ju rääkinud ka siin saates. Et ta natukene võib-olla aeglustab seda mängu, aga samas kui ma vaatsin seda Cityga mängu, siis no seal selle küll Alcantara taha nagu jäänud. Et lihtsalt ma arvan, et see meeskonna hetkeseis ongi lihtsalt keeruline, kuna nii palju muutusi on toimunud. Ma arvan, et pigem on selles asi, et ja Alcantara ka ju oli ju, ta tuli, siis ta sai suht kiiresti minust vigastada, siis ta oli mängust välja, siis ta pidi tulema, kus oli juba kõik oli täitsa ligadi logadi, et ma arvan, no, aga teooria on see, et sellisele kiirelt üleminekutel on ta lihtsalt aeglane, sest tema lihasmälus on natuke rohkem kõigutamist. No ega see Fabinho ja Henderson ka mingid jõhkri sprinterid ei ole, et selles mõttes, et mängid sama kohtasi ja ega Wijnaldum ka sprinteri ei ole, et selles mõttes, kui see Nabi Keita, et ta on ikkagi mängumees ja ta mängib natuke võib-olla teistmoodi, võib-olla tõesti võtab harjumist, aga kui see meeskond oleks nagu koos püsinud, oleks see kindel sul see alg 11 on ju, tavast nagu Kloppile meeldib, tal on suht kindel alg 11 ja tal on suht kindel vahetuse. Ei no küll ta teadis ka, kelle ta toob sinna Alcantara. Ei no kui me räägime nagu palliga mängust Alcantara puhul, siis see seal ei ole midagi rääkida nagu. Ma pigem nagu näen, nagu ma ka ütlesin seda, et kui ta peab mängima selle ütleme seda põhimõtteliselt kuue peal või seda alumist poolikut, okei, palliga mängust on jah väga hea, aga kaitsvad omadused ei ole päris need, et ta ei suuda seda nii suurt ala kattana. No siis tulevad seal teised. Ütleme, marutubise koera peab kõrvale panema, kes siis tema eest teevad selle töö ära või natukene võib midagi muutma, aga kes üleüldine seis on praegu keeruline ja kindlasti ei ole nüüd üks vend see, kes nüüd kelle pärast sa midagi ei jookseks. No. No ilmselt meie siin äkki saame mõnda nendest mängudest ka kommenteerida. Teie, panin täna kavad juba vaatama. Teie neid vaadata, et ma tahtsin juttu viia siia, et äkki mõni julgeb siit isegi kohal oli, et nagu ennustada midagi, et mis seal täpselt juhtuma hakkab. No ega see Leipzig on nagu huvitav meeskond selles suhtes, nad mängivad head jalgpalli, et võib-olla see võib Liverpoolil sobida ka, nad on ka siuke hurraa punt rohkem, et nad ei ole sellised, et nad siuke Atletico Madridi tüüpi selline kaitsest lähtuvad. Nagu Atalanta, kes eile karika poolfinaalis Napolit loputas. Just, et see võib ka olla Liverpoolile väga sobiv arvestades nende mängija tüüpi ja nende mängu sellist ülesehitust. Ja. Nii, aga Barca PSG? Ma arvan, PSG võida. Kodus mängib Barca. Barca ja, mängib kodus. Ma ütleks selle ühe mängu tulemuse kokku võttes. Ütle mõlemad. kas sa tahad, et ma ütleks sulle ütle kõik kolm ütle, et kolm tuleb et nüüd, kes panustavad, siis pange kõik vastu pidi, mis ma ütlen no kuna ma ikka olen Barca poolt, siis ma arvan esimese mängu ma ütlen, et Barca võtab ära esimese mängu aga kokku ütles, et Pariis jääbki läheb edasi sellest paarist no, aga oskad sa, me pole Barcelonat liiga palju puudutanud ma tean, sa kogu Barcelonat jälgid, et mis siis on mis siis on nagu halvasti kõik on, et kõik on nii halvasti? Ei, ega kõik ei ole halvasti, sest nad on ju nüüd järjest võitnud liigas päris palju mänge, nad olid võib see, ma ei tea, teiseks kus kohas, nad jõusid ju teiseks. Jaa, aga no meistritiitel on 10 punkti kaugusel see. Ei, no meistritiitel jaa, aga Real samamoodi istub seal 10 punkti. Ja läks sealt ära kas praegusel hetkel ei ole 7? No võib-olla on 7. Mäng varuks on äkki, mäng varuks on Atletico Madridil. Ja Suarez mängib praegu ikkagi nagu vist, ma saan aru, elu parimat jalgpalli üldse või? No mitte elu parimat, aga ta on jah, hetkel ikkagist La Liga parim ära. Tasus minna ära? No mitte ütleme, et tasus minna ära, aga ta ei tahtnud, et pigem see ta pressiti sealt välja. No. Et, aga... Ja kui ma eksi, kas eile, kas nad karikamängus ei saanud tappa? Just rääksime sellest muidu, aga hea, et sa tulid ka siia tagasi. Oot, ei, Barcelona karikamängust rääksime. Sellest rääksime. See Villa 2-0. No, see jäid korraks ikkagi mõtlema. Sul on ka poolis. Aga jaa, ei, Toomas, me räägime sellest. Ei, ma jäin kuulama seda, et kuidas see Barcelona nüüd nii hästi on mänginud. Et... Me räägime lõpus sellest videost ka, mis internetis on vairaliks läinud. See võib olla ka vabandus, see võib olla ka selgitus sellele. Ei, Barcelona... Lihtsalt ma arvan, neil on samamoodi, et neil on natukene koosseisu probleemid. Et... Neil ei ole nagu ründajad puhast, neil ei ole ründajad, aga neil ei ole ju ka kes kaitseid praegu, et seal on vigastused ja asjad. Messi üksi, noh,
ta ei tassi , ta ei, see ei ole enam nagu see , see jalgpall on natukene muutunud , et Messi ka ikkagi saab vanemaks , et ta ei tassi üksinda niimoodi seda Barcelonat välja . kuigi tuli Real Betisi vastu varus sisse , olid 1-0 taga , lõi värava , andis põhimõtteliselt väravasöödu ja lõpuks võitsid 3-2 , nii et . Võib-olla hakkab nüüd tassima jälle . ega noh , kui sa oled enne seda Partsat vaadanud , tema ümber tegelikult on ikkagi nagu nii head mängijad olnud , et . et isegi kahju teda vaadata praegu , kui ei ole nagu natuke nii, nagu on mängijad. Et selles mõttes , et no vaatame , et Dembele osu mu anna , Dembele on väga hästi hakkab mängima no, . oli ka aeg . okei , Jüri varsti vigastada saab . see on siis meistrite liiga ja siis vaatame edasi , mis meil nädalavahetusel , kes arvab , miks meil on see pusa siin laua peal , ma ütlen kohe ette ära , et tasub lõpuni vaadata . me anname ka teada , mismoodi selle pusa võimalik endale saada on . sa alles mõtled seda välja või ? ei , ma mõtlesin juba välja . kas sa raatsid anda ? ei , see on sinu oma või ? ei ole . see annaks ju veel rohkem väärt . see muidugi , mul on marker , sa saad sinna peale kirjutada midagi . see on Betsafe'i pusa , seda inimesed on tahtnud ja me järgmises saates loosime välja , aga selleks tuleb üks asi õigesti vastata . selleks on Manchester City ja Tottenhami mäng nädalavahetusel Inglise liigas . jah , me märkamatult jõudsimegi juba meistrite liigasse edasi , et kas Inglise liiga kohta meil seda , et City võidab , seda me juba nagu , eks ju , rääkisime , et ta nüüd nagu meistriks tuli , selle me otsustasime ka ära , ma saan aru . no praegu nagu raske näha , et neil see ju mõõn oli ära  aga just täna siin lugesin muidugi , et nüüd seal mingid vigastusprobleemid , Dias äkki , Fernandinho ja Rodri mm . -hmm. ja De Bruyne on ka ju väljas . ja De Bruyne on ka väljas , et okei , tal sügavust noh . no siin on ikka mängida veel palju , mina ka ei saa aru , miks kõik juba panevad nii-öelda . ei ole kõik ammu. Toomas jälle . ei , siin on ikka , ma olen kuulnud veel , et City on juba meister , 22 mängu on mängitud , siin on mängida veel terve kolmandik hooajast . see lihtsalt hetke emotsiooni pealt , et City on tõesti . ei , selge see , et vaja mängida on palju , hoog on neil küll kuradi väga kõva , ehk et kui see Guardiola ise tunnistas , et mingil hetkel hakkas juba mõtlema , et kuidas Euroopa liiga kohani jõuda , eks ju  siis tegelikult täna tundub , et see hoog on sama kõva , kui siin Liverpoolil aasta tagasi oli , eks ju . et selles mõttes arvestades , kuidas seal nende selja taga veel üksteisele punkte kaotatakse , kogu aeg risti mängitakse . see , et Manu tegi Evertoniga nii nagu ta tegi , millest tuli ka väga palju pärast juttu , et kuidas... Harry Maguire . just sellest ja noh , seda nüüd öeldakse ikka juba nimeliselt , et me ei saa sellise vennaga ju nagu asju võita , noh . no see , kuidas nad ära andsid selle mängu , et see . aga mis see Harry Maguire ainult üksi , see oli see Tuna Seebe tuli ka ju sisse , kes tegi selle vea teist mängu järjest . tema olen ju kogu aeg ju rääkinud , noh , Harry Maguire'i ja Lindelöfiga sai tule Inglise meistriks . aga kurat , Kams nad juhtisid seda liiga . ei no juhtisid küll ja , aga kas sa selle mänguga nägid , me ju rääkisime sellest , sa ei tule selle mänguga meistriks . ei no ei tule jah , aga noh , teised mängivad kõrval vastu siis no, . Manu , tuleb meistriks või ei tule sellise kaitsepaariga ? Oleksid 80 milli maksnud Maguire'i ? ei , ma olen väga pettunud selles , mis ma , no see , kuidas see lõpuminutitele anti ära selle pika palliga , siis ma mõtlesin just kurat , et kurat piiru ajal küll niisuguseid asju poleks juhtunud , et lased siukse kuradi plönni sinna joone peale ja siis on nagu täielik massiivsus tead . Kea ka veel pluss veel see kuradi tõrje , no mis asja , mida sa tõrjus seal näppudega ? no ta ei olnud üldse nagu jah , ta oli mängust see väljas , ega see oligi see kogu teema , et nagu ei teinud mängu jooksul ühtegi tõrjet , aga jah . liiga jaoks mitte ainult siis nagu esikoha mõttes , vaid ka kõik see , mis toimub seal selja taga , oleks väga hea , kui Tottenham võidaks Cityt . sest Tottenhamil on üks mängu aruks , nad oleks siis 39 punni peal ja vaadates , mis toimub sealt teisest kuni , ma ei tea , mingi kuuenda , seitsmenda kohani , seal on hirmus tihe . ehk et meistrite liiga kohad ja see , kus käib selline nagu siis dogfight , sellest tuleb väga lustakas hooaja lõpp . ja ilmselt Tottenham võidab ka seda City okay, selle mänguga . see ongi nüüd see küsimus , et Manchester City , Tottenham mängivad omavahel , see laupäevane päev vist , oli laupäeval jah ja. ? ja küsimus on siis see , et kes lööb selles mängus esimese värava ? mängija , mitte meeskond . mitte meeskond , vaid mängija . milline mängija , ükskõik kummast meeskonnast , lööb selles mängus esimese värava ja kõikide no, õigeste vastanute vahel läheb siis see Betsafe'i pusa , läheb mängu ja vastuseid me ootame siis . tõmba nagu natuke siis laiali ka , et näete , selline ilus pusa . jah , Youtube'i kanalis Kalev seal Kruus. Video alla ootame siis õiget nime  kes lööb esimese värava . vot nii .
oli midagi veel . Aga kas täna õhtune mäng ei paku üldse huvi või ? Mina isiklikult nagu ootan . Jah , see on selles mõttes kuvandi mõttes muidugi hea küsimus või et nagu teemana sisse tuua , et meil on täna õhtul klubide MM-i finaal ja me pole kuni selle hetkeni , kui Täri praegu seda meile meenutas , me ei olekski sellest rääkinud . no kujutad sa ette ? jah , no vääramatu jõu . vääramatu jõu mängib Mehhiko klubi vastu , see on ju huvitav tegelikult . ja väga huvitav on see , et see Gignac on sinna Mehhiko klubisse omadega jõudnud ja tassib seda punti seal , et no. . jah , muljetavad , palju väravaid on ka löönud , palju seal mingi 200 midagi . väga-väga suur number . 47 väravat vist , et no mitte muidugi päris Lewandowski , et see oli vist selle aasta võrdlus ka , et Lewandowski oli 27 mängu , 29 väravat . no Lewandowski alles kaks lõi nüüd . aga huvitav on nagu see , et kuidas nagu selline mängija jõuab sellisesse klubisse nagu lõpuks , et . aga minu meelest tal oli valida veel , enne kui ta läks Tigrisse , oli mingi okei klubi veel valida ja kas Mehhiko ja ta otsustas minna Mehhikosse , et tal oli tegelikult okei pakkumine ka Euroopast , aga . aga valis sellise tee siis . no kas sa tõesti , Tarmo , arvad , et seal täna õhtub mingi sensatsioon täna õhtul seal või ? ei , seda ma ei arva , ma lihtsalt tahan näha ilusat nagu huvitavat jalgpalli , mida noh , iga päev ei näe nagu . meil on Tarmo sulle veidi konkreetsem küsimus ka . vaatajatelt on tulnud küsimus , siin oli mõned päevad tagasi oli ühelt telekanalilt , kus Kalev töötab , oli saade nimega Kinni , mis räägib vangidest endistest ja seal üks mees , kelle nimi oli Heiki või Heldur . Heimar , ma arvan . Heimar . aga sa tead seda või ? muidugi . aga on , oli jalgpalli . kasutas enda kohta väljendit Eesti koondislane . ei noh , see oli nagu kirjanduslik liialdus , aga ta on Viljandi poiss ja noh , natukene no, kaua on kinni olnud jah , aga jalgpalli mängis küll , et ei saa salata . aga päris koondismees ikkagi ei olnud . ei , seda mitte . no igatahes saime ka ühe müsteeriumi jälle lahendatud , nii et tasub jälgida meie saadet . aga ma vaatasin ka seda saadet muidu . õnnelabori kohta ei ole praegu mingeid küsimusi tulnud , kus Kalev osales vahepeal või ? seda ei olnud ju . kas õnnelabori episood , kus Kalev etasse teeb , on juba olnud või ? ma ei tea . me ootame seda ka kõik põnevusega ja loomulikult ootame kohe , kui te seda eetris näete , siis saate küsimusi saada . mina , kes ma olen selles saates käinud , ei ole veel siiamaani aru saanud , millest see saade räägib , et mis saade see on . Ma olen näinud , et seal keegi nutab kogu aeg . on jah ? jah . no vähemalt ütleme siis naissoost inimesed seal nutavad . okei . et no pigem sa tundud siuke ikka . no nagu sa ütlesid , helista isale , ilmselt nad helistavad siis võib-olla ka kellelegi lähedalasele . ja. Sa okay. oled ikkagi selline tafka ei kuvandiga , et ega me sealt midagi sellist vist ei saa . ma ei tea ausalt , ma ei tea . ja enne veel , kui me hakkame päris otsasid siin kokku tõmbama , siis meil tehti ka etteheide kommentaariumis , öeldi , et meil on ju kolmapäevased mängud ka meistriliigas , miks me nendest midagi ei rääkinud , ma ei tea , võib-olla . kuidas me ei rääkinud , rääkisime ju . Porto , Juventus , Sevilla , Dortmund . Dortmundi ei saa , Dortmundil on raske . Sevilla on tugev . Sevilla on huvitav ja , Sevilla on huvitav . Dortmund ei saa , arvad , et ei saa või ? ma arvan , ikka saab noh . me ju rääkisime sellest no. . leppisite kokku , et ei saa ju no. . ei no selles paaris ma julgen küll öelda , et Sevilla saab ja Dortmund ei saa ja Porto Juventuses ma ikkagi arvan , et Juventus läheb edasi sellest paaris . no Dortmundil on hädasti vaja edasi pääseda ja võita , sest muidu nad meistrite liigas järgmisel hooajal ei saa enam . No, ei, no, ja Sevilla siis , Sevilla tahabki Euroopa liiga . Sevilla mõtleski , et teile on kindlalt vaja ju . võtke ära , te ei saa muidu . me tahame seda Euroopa liigat ka igatepidi proovida . no ma näen , siit ei tule . ei no siit ei tule , see on paigas . nii kui vähe konkreetsema küsimusega tuleb . mina ei ole , ma . Juventus julgeks öelda , aga Sevilla Dortmund , see on raske mäng . see on raske mäng jah . väga raske mäng . huvitav mäng , ma arvan , see muidugi ma arvan , et see Lopetegui joonistab seal midagi väga huvitavat Sevilla poolt jälle välja , et no. et ma ei tea , noh , samas Sanchod ja Haalandid ka ju on lahedad poisid . on , aga noh , neid ei ole . No Porto , Juventus , no Juventus , ega see Juventus ka nagu ei ole nüüd ju miskit nagu nii selline . aga ta on hakka ikka . no nüüd nad on saanud vähe jah . kuidagi ikka neid . on hakanud võtma ja ma olen nõus , aga . Neil on seda klassi ikka jagub , ütleme . Juventus , noh , said kõik vastused nüüd . saime vastused . nii palju täpsustuseks , et Kalevi üleskutse siis seda Tottenhami City mängu esimest väravalööjat ennustada , et neid vastuseid pange Facebooki kommentaariumisse , mitte siia YouTube'i praegu , et . kindel või ? kes sulle seda infot ütles ? no
ma arvan, et meil läheb see kohe lukku siis neid kommentaare siia peale. Ei, aga pärast läheb saade üles. Oota, ärme nüüd tekita segadust. Kas meil on resistor ka kuskil? Ei ole. No pange. Või siis tegelikult pange. Kõige parem on, kui te panete Toomas Vara Facebooki sinna kontole need kontole. Ei, jah, jamage, ma ei vastused, et Toomas vaatab üle need. Ei, oot. Ei, ikka YouTube, siis kui ta üles läheb siia, siis. YouTube'i kommentaariumisse. Jaa, no mis moodi sa tuled? Jaa, YouTube'i, jaa, vaatasin korvpalli saadet, korvpalli podcasti härrad tegid ja kommentaariumis vaatan huvi pärast, et miks siin 800 kommentaari nagu on. Ja noh, siis ma nägin, et seal... Seal oli küsimus, palju Egert Aller... Aga järel vaatame, seal kirjutatakse ka kommentaare või? Just täpselt. No vabandu, ma tõepoolest see YouTuberid ja TikTok ja kogu see... Kahjusin Toomas, ta on üldse saatus. Jaa, aga tegelikult sellel on ju põhjus ka olemas, et kui tegelikult te tahate nüüd näha seda, mille, mis siin nagu sotsiaalmeedias siis vairaliks on läinud ja laine. Aga on siis ka või ole? On, seal kommenteeritakse ja mäsu käib. No, Toomas Vara seinal seda ilmselt ei ole. Seda jagas FC Kuressaare, sest et meie saates siis... Nii. Võeti see välja, et sellist videot oleks see, kus näha. Ta üppas kõrgele, see oli ka näha või? Ei, noh, seda näha ei olnud. Ja jalad käisid ikka. Jalad käisid, aga noh, ega seal Tarmo Kink vaatas ka selle video ikkagi üle, et seal, noh, mängitakse lahti. Esiteks Toomas, ma ju kirjutasin ka sinna kommentaarist. See press, no seal on näha, seal pressi... keskel on näha, seal mängitakse, eks ju, seda Diamondi, eks ju. Noh, seal on nagu... Nii... nagu rombiga siis keskele. Rombiga. Okay. Ja sina siis... Sinu roll oli siis, mis see oli seal? Rombis. No kõigil on võimalus see välja otsida ja ise üle vaadata. Loomulikult meil on väga raske seda lustakat klippi siin teile ümber jutustada, sest enam palju paremaks kodumaine jalgpalli lähe tõesti. No ütleme, võin ära öelda, et GGM pressingus ikkagi mees ei ole väga hea nagu, et... See oli ikka aeglane minek ja eks siis jalgpall sind karistab ka kohe. Eks ta karistas ära, jah. Okei, kas me tõmbame otsad kokku? Tõmbame tänaseks otsad kokku. Järgmine kord kohtume järgmisel nädalal. Ja siis on meistrite liiga mängud juba esimesed mängitud. Ei julgenud päeva praegu välja öelda, pärast saan jälle riidlemis siin, kui läks valesti. Aga hoidke silm peal Betsafe sotsiaalmeedia kanalitel ja siis saate kindlasti õigel ajal teada, millal me jälle eetris oleme. Jah. Aitäh ja nägemist. Jõud õhtud. Mida on vaja, et saada võitjaks? Kujutle seda väge. Omada meeskonda kõigi teadmiste ja kogemustega. Võitmine on meeskonna sport. Leia oma meeskond.